esas vakayalara haqta tarif etmege hazırmız. Studiyada men Lenuza Burseyitova çalışam. Hayırlı akşamlar. Müddet bozulması için cevap verecekler. İçki işler nazarlığı vaziyetini sonuna yetkizeli. Tış hizmetçi işini doğru becermesi tek bir yol. Cinayi şekilde bakılova. İşini doğru alıp barmağan tış hizmetçiler için tamirat kene de soruldu. Yağmur ve yel tereklerini yıka. Ama Şimali Garbi yel saniyede 10-15 metrgece kuvvetleşecek. Kırım'da hava ne zaman açılacak? 27 yanı vagon. Bu şüphesiz oge adım atuvdur. Tramvay yanılıkları. Ahmedjit ve Cankoy şehirlerinde, Ahmedjit ve Cankoy rayonlarında memuriyetlerinin yolbaşçıları teritoriyalarının abadanlaştırılığı müddetleri için tazirlenecekler. Bu haqda Sergey Aksyonov Mesken Kommunal Hocalık sualleri boyunca toplaşılda haber etti. Ahmedjit'te Lenina ve Kuybышева meydanları boyunca Kasevet ciddi. Kuybышева meydanı abadanlaştırılığı yekunilmesi oktyabrning 22-sine keçirildi. Paytaxtning merkezi meydanında işlerini yanıdan yapmak gerek. İçki işler nazarlığı vaziyetini sonuna yetkizeli. Tış hizmetçi işini doğru becermesi tek bir yol. Cinayi şekilde bakılova. Mahkeme kararı. Biz tesisçilerge ve bu meselenin uğraşanlarga göstermekni talap etemiz. Bunun артында kim turğanı belli, şunun için ne de olsa işini sonuna yetkizmek gerek. Tış hizmetçi özü hırsızlagan şeylerini kaytarmağa istemey, ama bu onun işi. Şimdi biz zararını sayıp çıkarmaz ve erkimge teyip bararmaz. Keçken gece Kırım'da 20 mm gece yağanak yağdı. Meteorologlar birden hava denişmesini yarımada üstünden soğuk atmosfer frontu keçkeninen bağlaylar. Böyle hava da kaç vakit devam edeceği hakkında da Çakalov. Sinoptiklerinin tahminleri gerçekleşti. Kırım paytaxtında bütün gece yağmur yağdı. Kalinina sokağında güçlü elden terek sındı ve 3 maşina üstüne avdarıldı. Bundan da gayrı Ahmedjit'te Proletarska ve Krylova sokaklarının çaprazına 3 fener hava denişmelerine dayanıp olamadı. Karaimskaya sokağında город müessesesinin hadimleri endi yağmur suları akan yerlerini temizledi. Kommunalşikler Kırım paytaxtının sakinlerinden kelgen mesajlarına operatif şekilde cevap vermege tırışalar. Biz için yanı bir şey yok. Biz hazırmız. En ağır mesele yağmur kanalizatsiyalarının temizlenmesidir. Bugünkü günde şehirde ekipaj çalışa. Ama hava tahminlerini bilip, bu şehirnin yağmur kanalizatsiyası olgan en alçak yerlerini evvelden temizlegen edik. Biz her şeyini tertipke getirdik. Ahmedjit sakinleri hava arsızlıklarına canları ağırmay, olar bunu anlaylar. Yağmur yağanı yaxşı demek mümkün. Yağmur indi çoktan olmağanıdı, her şey kurup kaldı. Şunun için yaxşı. Keçken gece Kırım'ın garbi, merkezi ve cenubi kısımlarında 20 mm gece yağanak yağdı. Yağmurnen beraber güçlü yel oldu. Onun sürati saniyede 20 metrge yetti. Gidrometcentr merkezinde işandıralar. Suv basıp olacağından korkmamak mümkün. Meteorologlar emde kayıt ettiler ki, hava birden bozulganının sebebi yarımada üstünden soğuk atmosfer frontu keçkeninen bağlı. Yağmurlu hava iş haftanın sonunaca saklanıp kalacak. Sentyabrın içinde gece Cenubi ve Şarkhi rayonlarında da yağmur yağmaçı ihtimal. Ama Şimali Garbi yel saniyede 10-15 metrgece kuvvetleşecek. Cenubi rayonlarda ve dağlarda yelinin sürati saniyede 20-25 metrgece yetecek. Gece hafta harareti 13 gradus Cenubi yalında ise 17-19 olacak. Gelecek hafta devamında sinoptikler açık hava olacak değiller, ama onun harareti komfort kalacak. O en ziyade 25 graduskaca koterilir. Davut Çakalov ve Alim Seydaliyev, millet için. Kezlev sakinleri ve turistler için yanı tramvaylar hakkında arzu endi realliktir. Moskva hakimiyeti ve Kırım Cumhuriyeti arasında anlaşma çerçevesinde şehir noyabrning sonunaca 27 yanı vagon elde edecek. Ama eski tramvaylarını alıp taşlamağa çıkmaylar. Olar endi çoktan Kezlevning timsali olup kaldı.
Русияде 5 трамвай пайтақты бар. Нижний Новгород, Екатеринбург ве Магнитогорск шерлерінде ретро-нақлият туристик программаларының мұйым қысмы сайла. Кезлевісе ось дор трамвай йолунен топ жедвелге кірмесе біле, бұ кечміш нақлияты қатнавынен айрыла. Дешево. Ucuz mesafeler uzun degil. Piyade yürmekten böyle kezinmek yaxşıca. Кезлев трамвай депосыны музей деп адландырмақ мүмкін еді. Тек бұ ерде çalışқан тыры хадимлер бермей. Кезлевдегі паркның яшы енді бір асырдан зияде. Территорияда совет шарлары чоқ. Ескі трамвайлар санки экспонатлар кебі. Оларның сайысы мында 25 дане. Шерде чоқтан берлі яшаған бір ақсақал біле. Демір кареталар Чехословакия ве Алмания мемлекетлерінде истисал етілген. Относимся мы. Оларға тумғанларымызға көбі бақамыз, чүнки бұ бізім севімлі ішіміздір. Дүмен өгінде қадын отырғаны шымды серек раст келмеген адиседір. Трамвай айдаған қадынларны емде онларжа ел евелсі раст кетірмек мүмкін еді. Зоя Шымакина трамвай снафының ветераны олмақтан ғайры озы айдаған нақлиятының яждашыдыр. Черік асырдан зияде олар алман готасынен бәрі-берлер. Оларға туғанларымызға кебі бақамыз, чүнки бұл бізім севімлі ішіміздір. 83-сене біз оқымаға кердік. Бұнен бір вақыт кондуктор олып çalışтық. Sonra май сайында шадетнаме алдық виалға. Бұл шубесіз оге адым атуывдыр шерденіші. Яны трамвайлар бұны таздықлай. Олар яны көрінішлі земаневей, олар онайтлы ве идаре етувде еңгіл. Амма прогресс шер нақлиятына да ось шартларыны қоя. Егер трамвай жоқ етілмесе, демек яңы вагонлар керек. Кезлевде бірден 27 яңы вагон пейда олacak. Олар Қырымға Уралдан келіп еттілер. Беші енді маршрутлар бойынша қатнай. Бұ шубесіз оге адым атувдар. Шер деңіші. Яңы трамвайлар бұны таздықлай. Олар яңы, көрінішлері земаневи. Олар онайтлы ве идаре етувде еңгіл. Егер ескі нақлиятны кечмішке yol алған девір машинасынен қиясламақ мүмкін олса, оның еріне келгенлер ярынки трамвайның прототипі. Бұ ерде yolcuның оңайтлығы үшін шей бар. Телефон толдырмақ имканындан башлап, навигацион системалар ве Wi-Fi-ға барғанжы. Пек бекленілген вақы. Кезлевлелер яңы трамвайларны не қадар беклегенлеріні анламақ үшін ерлелерден құнышу етерлі. Енді не айет, бұл керчеклешті. Кезлев паркының көчіжі теркібіне Уралдан келген трамвайлар қошылған соң, олардан евел қатнаған машиналар жоқ етілмейжек. Чех ве Алман трамвайлары туристик маршрутларға қатнайжақ. Тарас Брезицкий, Асан Ибрагимов, Миллет үшін Кезлев. Кезлев ве Сақ районының ичтимаи иқтисади инкишаф программасының бірінші ноқталары арасында газ ве электрик темінлевнен бағлы меселелер чезілу водар. Кемер койлерінің сакинлері еп қиналалар, чүнки кергенлік де түші, де көтерілі. Бұл вазиетні чезмек үшін электрик хатларны тамир етмек ве олған пытақларны қысымларға бөлмек керек. Кезлев үшін газификация меселесі пек мұйым. Енді кележексене бұл шерде газдар қатыжы станция пейда олacak ве о шерні мавы яқарлықнен темин етмеге имканлар яратacak. Сегодня идет также программа параллельно не только с сети. Бүгін параллель шекілде энергетик ағлар деңіштірілуі бойынша ве газификация бойынша программалар алып барыла. Тек Кезлевде ве Сақ районында дегілде, әмде Сақ шерінде. Крымэнерго, Крымгазсетия векіллерінен субетлешіп. Умумен әрше яқшы. Яңы мектеп ве бала бақчасы, медениет евы, электрик, газ ве сумен теминлену. Ахметшит районының Мамақ көйінде федераль мақсадлы программа бойынша бір sıra ичтимаи объектлер құрылмасы планлаштырыла. Бұ ақта Кемеси Даметованың левқасы. Светлана Батырова туған Мамақ көйінің жемат яшайшында фалиш ракеті. Яны лейхалар музакере етілген вақыт четте қалмай. Регионда яқын вақыта 260 ерлік бала бақчасыны құрмаға планлаштыралар. С большими трудностями, но... Район мемориетінің талаплары бойынша сорав кечерілді. 5 вади іштирак етті. Весуал жеваптан сон белі олды ке. Тамам шу ерде 18 майыс соқағы. Эн онайтлы ердір логистика, рентабеллек бойынша. Озыныз көресіз бір хачкойны бір оқу фестисал комплекске бағламақ үшін. Бунен бір вақыта Мамақ көйінде да бір sıra лейхалер әмелге кечерілі. Олар хырым татарлар толу яшаған ерлер абаданлаштырылуынен бақы
чықлы. Уже есть Енді бүтін массивнің газификациясы бойынша да проект смета весихалары бар. Амма иш келечек сене бежірілежек. Ичтимai объектлерге топрақ айырылды. Мектеп, бала бақчасы ve медениет evi құрылмасы планлаштырыла. Кемер соқақларда электрик ағлары құрылды. Бүгін бүтін массивде сув чекіп башламаға ниет бар. Шымдылық ісе сәкенлер үшін сув ташылығы тешкілетілді. Умумен көз сувнен теменлену флейхаларына федераль бюджеттен тахминен 150 миллион рублей айырылған еді. Шымды 16 километрлік бору көміле. Ишлер енді ярыға бечерілді. Яны ақ құрылған сон ерлілер да чоқ елға сувнен темен етілерлер. Бұ бұйық ішінің башыдыр. Яны лейхалар шекілленуінде көйнің әрбір сәкені іштірак ете. Акимеся Даметова, Максим Голубев, Милет Ичун, Ахмеджит районы. Ахмеджит Сейманлар кой маршрутында яңы оңайтлы автобус пейда olды. Нақлиятны Қырым елбашчысы Сергей Аксеновның абалесі бойынша айырдылар. Автобуста заманауи навигация системасы ве кондиционер бар. Салонда олған көзету камералардан видео айдавчының мониторында көстерілі. Яңы маршрутта Алиме Мустафаева кезінді. Уйле саат 12 автобус график бойынша yolға чықа. Шымдылы графикны тест режимінде сына бақалар. Яңа автобус Героев Сталинграда соқағы Сады, Ботке, Сейманлар кой маршруты бойынша қатнайжақ. Рустем Абдулаев 6 елдан берлі дүмен башында. Шарайт оңайтлы олса, çalışмақта еңгілже деп итираф еті. Навигация системасы бар, яни yolcular duraqta çok vaqt beklemeylер. Олар evelde baqып, мен не yerде olğanımı көрелер. Buna көре, мен yakın kelgen vaqt duraqqa çıkmaq mümkün. Автобус içinde oturmak için 28 yer бар. Beden jetten imkanları sınırlı olğan adamlar için de yerler бар. Яңыз кемлелер, тұтқышлар ve кондиционер bu yerde пассажирлер için hepsi оңайтлы шарайтлер бар. Эвеллері ерлі сәкелер Қырым елбашчысы Сергей Аксеновға мұражат етіп, оларға нақлият айырмақ режада бұлындылар. Проблемны оператив шекілді чезділер. Pek yaxşı, pek onaytlı. Yer pek çok, içi yarıq, keniş. En esası da reisler koşulğanı. Endi biz balalarımız için hasivet etmeyimiz. Olar şehirge barıp yeteceklerini ve kaytıp olacaklarını bilemiz. Onaytlı, içi keng, cedvel de bizge kelişe. Автобус бір күн девамында маршрутны 9 кere keçecek. Biletнің fiyatı 18 рубле. Şimdi автобус cedvel boyunca test rejiminde қатнай. Bu cedvel cemaatçılıqnen müzakere etildi. Hem Seymanlar koy, hem de Botke koylarının sakinlerinin ve yerli memuriyetinin, yani yolcular akımını öğrengen vakit bu marşrutta hareket cedveli boyunca denişmeler kersetilmesi mümkün olur. Umumen Cumhuriyetте қатнаған жемат нақлиятның яңартылуына тахминен 7 миллиард рубле айрылды. Программа 3 жылға тізілді, 2020 сене 220 автобус сатын алынды. Бұл сене есе 295. Келечек сене да 300 машинаны яңартмаға ниет бар. Алиме Мустафаева, Максим Голубев, Милет Ичун. Арби учуджи парашют десант хызметінің талиматчысы Рустем Рустемов Ахмеджиттегі 16-шы санлы мектепнің башланғыш сыныфлары үшін жесарет дерсіні кечірді. Көрішу Қырым-Татар медени тарихи асабалық музейінде кечті. Учуджи өз тәжірибесіні ве білгілеріні яш нәсілімізге ашламақ үшін Қырымға Ташкенттен келді. Тапсилатлыжы Эльвина Баталованың левқасында. Оқысақ, яқшы оқымақ керекміз. Тәлебелерінің бірінші оқув күнлері бойле сөзлерден башланды. Оғлан ве қызчықлар үшін мертлік дерсіні Рустем Рустемов кечірді. Олар әнді өзлерінің учақның дүмені башында тасавур етейлер, де фікірлерінде көкте учалар. Рустем Рустемов арби учуджи олып, омыр yolunda башындан çok şey кечірді. Балалықтан интизамлы ве месулиетли инсан еді. Мектепні аля балаларнен бітірді. Поступил в институт, там сказали, что по здоровью. Политехник институтына учақ құружилығы факультетіне кірдім. Ақшам оқып, заводта çalıştым. Тамамшу вақытта 3-ші олмаға қарар алдым. Аэроклубқа төгерегіне қатнап, парашютнен секірмеге огрендім. Секірмесем, 3-ші оламайжам, дедім. Секірдім, бегендім ве бойле етіп çalışып башладым.
Butun omur kokte, arbi uçucunun zinatı kolay değil. Bir adam bu büyük mesuliyetliktir. Sonki 16 yıl devamında araştırıp kurtarıcı hizmetinde çalıştı. O çoktan çok kişini beladan kurtardı. Занимался подготовкой. Яш gençlerge bilgi bereydim. Paraşüt sportu boyunca ders berdim. Mende 1. klas arbi uçucu kvalifikasyam bar. Kökke endi 2000'den ziyade kere koterildim. Paraşütçü bu mahsus bir unvandır. Paraşüt desant hizmetinin talimatçısı ve bundan da gayrı sport ustası. Залда тынчылык, балалар bir sözünü dikkatle dinleyler. Rüstem Rüstemov öz ömrü hakkında ve Kırım Tatar halkının ulu oğlu, Büyük Sovet uçucusu Ahmetxan Sultan'ın Karamani cesaretleri hakkında tarif etti. Такие мероприятия должны быть... Böyle tedbirler çokça olmak gerek. Talebeler Ahmetxan'ı begeneler, olar endi onun tarihinin tanışlar. Ve şimdi közleri uğunda uçucu turğanı onun subet etmeleri. Olar için pek meraklıdır. Muzeyimizde böyle merasimler daima geçirilir degen umuttaymiz. Полковник, araştırıp kurtarıcı ve paraşüt desant hizmetinin başlığı, Özbekistan Cumhuriyeti Arbi Hava Hizmetinin uyken teftişçi uçucusu Taşkent'ten geldi. O uçaklarının maddelerinin tizmekle meraklana. Uçucunun unikal koleksiyasında kararının 70'e yakın uçak modeli var. Uçucu o ömrü devamında unikal uçak numunelerini kuraydı. Bugün bizim muzeyimizge unikal eksponat bağışladı. Bu uçakta bizim Sovet Birligimizin iki defa kahramanı Ahmetxan Sultan uçaydı. Bu yerde bugün balalarına Ahmetxan Sultan'ın faaliyetini tanıştırmaktan gayrı olarga film gösterildi. Osiyatkan nesilimiz vatandaşlarımızın Karamani geçmişini bilmek ve böyle cesaretler hakkında hatırlamak gerek. Elvina Batalova, Dmitri Nizavoy, millet için. Sudak yanındaki Qo'sko'yinda bir haftada 40 tonna yüzüm jiydilar. Yağan yağmurlar regionda bereket tahminlerini bayağı yükselttiler. Müessese ilk sefer yüzümni şampan şarap istisal etilivi için kullanacak. Yarımadanın Cenubi şarkı kısmından Sabina Deniyeva devam etti. Тракторға жиылған берекет ile ящикlerini толтыралар. Bu sudakka yakın Qo'sko'yudur. Надежда Новак yüzüm бақчасыны озу saçtı ve baktı. Бірінші невбетті мақас, қолчақ. Салқымны аламыз ve сапчығындан kesemiz. Дүлбер етіп ящикке ерлештіреміз. Oldu, her şey hazır. Yüzümni elнен жиялар. Tek sonki hafta devamında 40 tonna toplandı. Şeker 17 derecede. Biz evvelden belgiledik. Çünkü bu ne kadar tatlı olmasını bilmegence biz onu jiyip olamayız. O pek yaxşı, damlı, şırası çok. 450 gektar yer ve 35 yüzüm çeşidi. Jiyuvnin tahminin 100 adam uğraşa. Pek yaxşı toprak. Bu yerde dımlık saklana. Taşlı toprak yüzüm teregi çok vakit ve yengil ösmesine imkan veriyor. Teknik yüzüm pek yaxşı olup çıka. Bu sene agro şirketin xadimleri 1000'ge yakın tonna yüzüm jiymağa planlaştıralar. Geçken senege bakanda çokça yüzüm jiymağa niyetlenemiz. Tahminen 100 tonnaga. Ne olacağını görermiz. Yüzümün alı yaxşı, umut etemiz ki planı becerermiz ve hatta onu ozarmız. Umumen Kırım agrariyeleri 2000 tonnadan ziyade yüzüm jiydilar. Bugünkü günde orta derecede bereket 1 gektardan 46 centneri teşkil etti. 2020 sene avgustun sonunda 494 gektar yerden 1576 tonna yüzüm jiyilgan edi. Yani orta derecede bereket 1 gektardan 31 ve 1 centneri teşkil etti. 2021 sene yüzüm jiyılıvı geçken sene seviyesinde olacağı beklenili. Jiyilgan bereket müessesege yollanıla. Bugün Borusiyanın klasik şarapçılık merkezi sayıla. Şimdi biz sizden kolleksiyada bulunamız. Bu yerde 60 senenin numuneleri takdim etilgen. Bu toplam ep toldurula. Bu yerde tahminen 20.000 şişe var. Bu yerde olgan şaraplarga epsine şeker koşulgan. Bir yılda müessese tahminen 3 milyon şişe likör ve kuru alkogol içimlik istisal etti. Her bir şarap öz teknologik elementleri boyunca çeşit vakit tutuldu. En azdan 2-3 yıl. Sonu marka şarabı sayıla. Bu 9 mağazda 5 milyon litr şarap saklanılığı için yer var. Bu sene müessesede şampan şaraplar istisalı başlana. Birinci 13.000 şişe endi anbarlarda öz yerini taptı. 3 yıldan son onların sayısını 200.000'ge yetkizmege niyetleneler. Sabina Deniyeva, Artur Çalı, millet için Sudak. Bizim devrimizning qahramonlari, ekimler hakkında daimi rubrikamızda Luman Lumanov.
Доктор Бахчысарай Меркези район хастаханесінің гастроэнтерологы ве ковид госпиталінің инфекционист екімі. Тіббейджінің yola hakkında бізімлев қамыз. Bundan evvel bakıldınızmı? Poliklinikaga bargan edinizmi? Yok, barmadım. Anlaşıldı. Bir şey tapşırmadınız demek? Тыхыхат кечермек диагноз коймах ве тедавийлев тайынлемек. Яш мутихасыз Люман Люманов ичун Бахчысарай Меркези район хастаханесі бірінші иш ярыдыр. С детства мне нравилось, естественно. Мен балалықтан таби илимлерні бегене едім. Айванларны, өсімліктерні огренмеге севе едім. Ве бұны енгілікнен япа едім. Келечекте мен бұл білгілерні өмірімде қоланмақ ақында түшініп башладым. Ве әлбет тибиетні сечтім. 10-шы сыныфтан мен имтианларға азырланып башладым. Ве сон бізім университетімізге оқымаға кірдім. Вернадский адына Қырым федераль университетінде 6 йыллық оқуш, 2 йыл ординатура ве квалификация юксектілігі бойынша курс. Теби арзусына етмек үшін Люман Люманов uzun yol кечті. Ярым ел авелсі гастроэнтеролог екемнің яшайшы кардинал шекілде денішті. Алышықлы бейаз халат еріне ковидтен қорчаланған киімлер. НДО Бахчысарай Меркези район хастаханесінде açılған ковид госпитальде инфекционист екем. Тяжело работать в... Шахси хорчалав васталарында çalışmak пек қиын. Язда да зияде. Кімеріде кірлі зонада пек чоқ вақыт bulunmak керек ола. Bundan elbet біраз yorulaсын. 12 saat тоқтавсыз, тенефюсіз иш. Екімнің әрбір сменасы хафлы вирусқа қаршы көрешівдір. Зянадашлары яш мутихасы сақында чоқ яқшы сөзлер айталар. О иштен ичте қорқмай дегенлер олды. Бірінші ковид деверінде біз бирабер çalıştık. O pek dikkatli ekim. Episi hastalar pek memnunlar çünkü o er vaqt olarga yaxşı baqa. Ken yürekli ekim pek çok hastaga yardım etti. İş tecrübesi büyük değil. Bir yıldan biraz ziyade. Медицина — это моя жизнь, можно сказать. Tibbiyet bu benim ömürüm. Bu en alicenab zenatlardan biridir. Hepsi zenatlar muhim. Ama tibbiyet bu en alicenab 5 iş arasında men böyle dep düşünem. Ekimnin planlarında hep oge adımlamak, inkişaf etmek ve elbette adamlarga yardımcı olmak. Hakime Sedemetova, Liliya Islamova, Artur Çalay, Millet için Бахчысарай. Ратлық күнлері Millet телеканалында Қырымның esas informasyon analitik programmасы. Cuma ertesi ve bazar күнлері 7:30 Ayşe Şulakova'nın neticelerini kaçırmаңыз. Keni kitaplar başına oturmağa vakit geldi. Bugün böyle yüksek seviyede tahsil almak imkanı var. Şunun için hepinizge iş kolay kelsin. Prezidentimizge ve Rusiya Federasyasının hakimiyetine teşekkürler. Binlerce Kırım balları ve osmurlar okuf yılını nasıl başladılar acaba? Sentyabrının 1. күнінен Kırım mekteplerinin ne bekley? En esası okuf yılını adi şekilde başlamak ve Rospotrebnadzor idaresinin kaidelerini gerekli kıbı kütmektir. Kırım'nın tahsil ilim ve yaşlar naziri Valentina Lavrik Millet teлеканалы için tarif ete. Kırım agrariyleri Kunaylan bereketinin 1. tonnasını çektiler. Kunaylan boyunca biz 10 centlerge ziyade ciyarmız. Nefbette açık yerde osken sebzeler, onlarının 130 tonnasını cıymağa planlaştıralar. 6 yıl efirde Millet teлеканалы öz doğan gününü kaydetti. Buyuk dostane televizyon kurantasının hayatından bir kunyakta levhamızını seyretiniz. Bu noktada yekunleyim, biz ile olыңыз.